كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Вай Ӏумдатул Ахькам юкъера Китабу Сиям дуьйцуш хьадогӀуш дара. Вай сафарехь волуш марха кхабарх тӀекхаьчнера. Ӏан Анас ибн Маликах дуьйцу-кх, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Къала, цо элира-кх: كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم. Тхо дара пайхамарца сафаре доьлхуш. فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. ТӀаккха мархий баттахь Делан элчанца сафарехь хуьлуш дара тхо, тӀаккха марха достуш, марха ца кхобуш а бара тхуна юкъахь, марха кхобуш а бара тхуна юкъахь нах. Марха кхобушчара и марха ца кхобушчарна Ӏоттар ца юра, марха ца кхобушчара оцу марха кхобушчарна Ӏоттар ца юра. Цу шиннина, оцу шинна тобана Делан элчано хӀума а ца олура, цу шиннина мага а дура. Кхобушчаьрга кхаба а магадура, ца кхобушчарна ца кхаба а магадура. ХӀунда аьлча некъа и хала хӀума йолун дела. ТӀаккха كان الصحابة, окху хьадисана цхьа жимма дӀадостуш маьӀна муха ду аьлча, сахьабаш бара يسافرون مع النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарца сафарехь хуьлуш бара иша, فيفطر بعضهم ويصوم بعضهم والنبي صلى الله عليه وسلم يقرهم على ذلك. Цхьаболчара марха кхобура, мархий баттахь уьш сафарехь болуш. Цхьаболчара марха ца кхобура. ТӀаккха оцу шинна тобанга Делан элчано хӀума а ца олура. Кхобушчаьрга кхаба магадура, ца кхобушчарна ца кхаба а магадура. لأن الصيام هو الأصل والفطر رخصة. ХӀунда аьлча марха кхабар иза бух болун дела, оьрсийн маттахь аьлча основа ду иза. والفطر, и дастар, رخصة, иза паргӀато ялар ду иза, оьрсийн маттахь аьлча облегчение ю иза. والرخصة ليس في تركها إنكار. ТӀаккха ахь АллахӀа хьуна елла йолу паргӀато ахь йитинера аьлла, хьуна цхьа а Ӏоттар ян йиш йолуш вац цхьа а саг. ولذا فإنه لا يعيب بعضهم على بعض في الصيام أو الفطر. Цундела сахьабаша кхобушчара ца кхобушчарна хӀума ца олура вовшах, цара хӀума а ца олура цара. Вовшах Ӏоттар еш бацара уьш, хӀунда аьлча Делан элчано шаьш шиннина ца кхабаш болчарна ца кхаба а, кхобуш болчарна кхаба а, и шиннина и харжам белла дела. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайна хьагуш дерг хӀун ду аьлча, جواز الفطر في السفر. ТӀаккха некъахь волуша марха ца кхаба хьан йиш хилар, хьуна паргӀато хилар, мархий бутт бу кхузахь буьйцуш берг, мархий баттахь хьо новкъахь волуша марха хьайна хала далахь кхаба, и ца кхаба бакъо йолуш ву. Иштта кху хьадисехь вайна гуш ду-кх إقرار النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه على الصيام والفطر في السفر، مما يدل على إباحة الأمرين. Ткъа Делан элчано шен сахьабашна новкъахь болуш, цу новкъахь хало хуьлуш хилча, шена луучунга кхаба а, шена ца луучунга ца кхаба а магадина, оцу хӀумано гойту-кх вайна, и шиъ а ца кхаба а, кхаба а, и шиъ а хьуна мегаш хилар. Цу шиннех хьайна луург ахь хьаэца йиш йолуш хилар. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.